che angirũkuéra, maite joaitépe g̃uarã mba'éichapa pimemi hína. Péina ñañeime jeyve ñamindu'umi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite reha ko árape. Ajepy'amongetase penendie la Isaac ojupíramo guare la Beersébape, última vez ko Gerárpe. Ha ko capítulo 26, 23 al 25 pengo he'i ñandéve péicha. Ha'e osẽ la filisteokuéra retãgui ha oho la Beersébape. Upégui oho Beersébape ha upépe pyharépe voi Ñandejára ojechauka chupe ha he'i, Che hína upe Tupã Abraham nde ru Jára. Ani rekyhyje, che roipytyvõta, Abraham che rembiguái rehehápe. Che rohovasáta ha ambohetáta ne ñemoñare. Isaac omopu'ã upépe peteĩ altár ha omomba'eguasu Ñandejárape. Upéi omopu'ã hogarã ha upépe hembiguaikuéra ojo'o peteĩ ykua ha ojuhu la y. Mba'e la ojehúva la og̃uahẽrõ guare la Beersébape? Ha'e upépe oñeinstala pórke Ñandejára he'i chupe. Ha og̃uahẽve ha'e pe Ñandejára oho haguépe, Ñandejára upe pyharépe mísmo oñeñandukáma chupe en sueño. Ha en los últimos tiempos ko Ñandejára péicha oñemanifestáta heta ita'ýra hína. Según la profecía de Joel 2, 28 al 30 omombe'u la upeichataha. Los ancianos, los jóvenes, opaite tembiguái ohecháta visión y sueño Ñandejára voi oñe'ẽta. Ha ko'ápe Ñandejára oñe'ẽ Isaácpe ha he'i chupe, Che ngo pe nde túa Jára kuri, Abraham Jára. Ha Isaac ha'ete ku norrekonosepáiti la Ñandejárape hína la como dueño. Ha he'i chupe, Ani rekyhyje primera cosa. Ha he'ive chupe, Che roipytyvõta ha che rohovasáta. Mba'éicha ohovasáta chupe? Amohetáta la ne descendiente, la ne ñemoñare. Upéva la promesa Ñandejára ojapóva chupe. Ha Isaac mba'e ojapo ko'ág̃a ohendu la Ñandejára promesa? Ojapo la itúa ojapo va'ekue avei. Omopu'ã peteĩ altár. Upéi omopu'ã hogarã ha upéi ojo'o peteĩ ykua. Japillápa la secreto moõpa oĩ? Ñamotenonde Ñandejárape. Upéi jajapo la ñande rogarã ha jajapove ñande rogarã jajo'o la ñande ykuarã. Pórke ñande en ese orden jasegíramo ñamotenonde Ñandejárape, upéi la ñane rendag̃ua ha upéi la ja'umi'arã, péicha Ñandejára katuete ñanderovasáta che angirũ. Ñañeha'ãkena jajapo ko Isaac ojapo haguéicha. Jahápe Ñandejára oipotahápe, pórke ha'e oprometéma oĩtaha ñanendive ha ohovasataha la ñande rekove ha ñane familiakuéra rekove. Jahekákena pe ave tape che angirũ. Ñandejára tanepytyvõ jajapo hag̃ua upeichaite. Añuã guasu ndéve g̃uarã ha terehasa porãite ko ára. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.